So, Cor Angar. Ich höre mir da lieber raus. Ich war am Orkfriedhof. Dort gibt's nichts. Kein Schläfer, kein Zeichen, gar nichts. Was ist mit Barlow Cor und den Templern? Sie sind alle tot. Tot? Aber warum? Was ist dort vorgefallen? Im gesamten Höhlensystem wimmelte es von Orks. Sie haben alle Templer getötet. Baal Lukor und ich, wir haben überlebt. Aber auf einmal drehte Baal Lukor völlig durch. Er schrie, der Schläfer hätte ihm befohlen, mich zu töten, und das wollte er dann auch tun. Offensichtlich kam er mit der großen Enttäuschung, nichts gefunden zu haben, nicht zurecht. Ich glaube nicht, dass der Einfluss des Schläfers solch grausame Taten verursacht. Es darf nicht. Darf nicht. Egal. Die Hauptsache ist, dass Baal Lukor in seinem Wahn keinen Erfolg hatte. Y'Berion ist nun unsere einzige Hoffnung. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Manche lernen eben gar nicht dazu. Wie steht es um Y'Berion? Er wird nicht von alleine erwachen. Und er wird immer schwächer. Ich weiß, wie ich ihn wach bekommen kann, aber dazu brauche ich deine Hilfe. Was ist zu tun? Besorge mir die Heilkräuter aus dem Sumpf. Fünf von der stärksten Sorte sollten genügen. Und bitte beeile dich. Man muss eben aufpassen, was man erzählt. Aus dem Sumpf. Und was für welche? Ich glaub kaum, dass sich daran was ändern wird. Wenn du meinst. Wie kann ich diese Kräuter erkennen? Sie sehen aus wie ein Stern und tragen acht grüne und orangefarbene Blätter. Nun geh aber los. Ja, Moment mal. Wo findet man solche Pflanzen? Suche im Sumpf hinter dem Lager. Du musst sehr tief hineingehen, aber pass auf, dass dich die Sumpfhaie nicht erwischen. Und jetzt verliere nicht noch mehr Zeit. Geh! Ja, wir dürfen die Drecksarbeit machen. Naja, wir sind auf jeden Fall wieder eine Stufe gestiegen. Und haben jetzt wieder 30 Lernpunkte. Das sollte man echt mal irgendwie verwenden. So, hinter dem Lager. Wo is hinter dem Lager? Vielleicht da? Vier grüne und vier orangefarbene Blätter. Und sie schauen aus wie ein Stern. Ja, sollte man normal finden können. Vielleicht da hinten? Ja, was passiert, wenn wir da weitergehen? Ja, wir kriegen eine gewischt. Also gehen wir da nimmer hin. Ja, aber der hat doch gesagt, hinter dem Lager. Vielleicht da drin. So, dann schauen wir da mal. Da haben wir die Sumpfhaie. dürften die Viecher da sei. Tja, die san überall. Ich geh. Ja, die stecken einiges ein. So, zur Hilfe kommt uns keiner. Wie erwartet. Ja, die stecken gut ein. Tja. Wie machen ma denn das? Wenn ma die net kaputt kriegen. So. Sumpfkraut. Wer is denn das? Balor. Der weiß schon überhaupt nix. So. Die Sumpfhaie, die kriegen ma net wirklich klar. Gleich mit Magie. Was war das jetzt? Ach, der is kaputt gange. So, wir bräuchten eh nur fünf Stück von der Pflanzen. So, Blutfliegen machen keine Probleme. Was is denn da los? Ach, da hammer schon so Pflanzen. So, zwo hammer. Fehln nur drei.